Balaygi iti Santa Catalina Municipal Police Station kang runaan daytoy mismo implementasyon iti search warrant daytoy kitadani ti numero number 15-2025 daytoy kita panaglabsing iti RA 9165 nga napetsaan iti Agosto 5, 2025 daytoy kita mismo nganyatnaga iti Judge iti RTC Branch 24 ti Ilia Kabugaw kontra iti suspect ngagtawin to patapulo ket 5 maysa a driver ngagna iti ili Santa Catalina. So kababayan ni dagitay operating unit iti Santa Catalina Municipal Police Station gapwen garod deti mismo subject person wenno deti suspect ket ditoy nga monitor dagitay aktibidad na ket babayan garod daytoy mismo nayetnag dagos ket tinurongda iti pagtayngan daytoy subject person idi kalmana ket kalpasan iti dayta dagos met nga ditoy nga nalaad da dagiti nanay nga ebidensya akas daytoy mismo 20 gramo iti maatap shabu at nabalor na daytoy nga mapatapat 136,000 pesos. Aday laon wenno ni karga iti medium size heat sealed transparent plastic sachet. Kastapay man ti panagsukimat da kadagiti dadto mga paset iti pagtaygad na naalapay iti 3 nga piraso ti improvised sa tuter, may 1 piraso ti improvised sa bamboo sealer, 2 nga improvised sa plastic scoops, 3 piraso ti open transparent plastic sachet, daytoy ket shabu residue, may 1 piraso ti small pouch color light gray, may 1 piraso ti empty transparent plastic bubble wrap, may 1 piraso ti nalabag nga improvised container, may 1 piraso iti tweezer, may 1 small metallic scissor wala tigeteng ramated na, may 1 piraso iti backpack daytoy ket Jansport, may 1 piraso gray bonnet ngada iti markada, may 1 piraso iti yellow plastic pouch, may 1 piraso iti white plastic dental floss, 2 piraso iti 2 nga pack iti saan pay nga nausara nga transparent plastic sachet ken may 1 arolyo iti saan pay nga naramat wenno nausara nga aluminum foil. Dagitoy nga ebidensya kadagiti nan evidence ket narami iti inventaryo nati sangawanan meten kadagiti meten mandatory witnesses kang ronan ditan dagitay barangay officials dagiti kaming iti kapulisan in front iti body worn cameras da tano ti kasta ket may datagto daytoy iti korte. So recorded aming nga dagitay inarami iti biyang iti kapulisan nga nameten nagpipinirmada ket dati mismo suspect pimirma meten iti black and white kalpasan iti dayta na ipamoyda ko legal na basaan ti Miranda rights sigdama at daysunan iti pagbaludan iti Santa Catalina Municipal Police Station ket naisagana meten ti kaso may pila ken kuana at iti ket panaglabsing iti RA 9165. Para sa Kapingsan Radio ti Locanja, DWRS Komando ka Barangay Komodo 22, Albert Lofredo.